Witam Was w kolejnym odcinku basowych bestii Układu Warszawskiego. Dzisiejszym bohaterem jest Defil Aster Bass. Polska basówka wykonana w zakładach Defila na Dolnym Śląsku pod koniec lat 80. Jest to inspiracja i taka hybryda między precision a jazz bassem, jeśli chodzi o kształt deski. Gryf jest przykręcany do korpusu przy pomocy czterech śrub. Mostek oryginalny defilowski, dosyć prymitywny. Tak też klucze. Jako ciekawostka, w tym basie znajdują się pick-upy, bardzo jak na tamten czas nowoczesne. Nazywały się Muza S-580 i były reklamowane w prasie jako te, które radzą sobie spokojnie z pick-upami typu Seymur Duncan, Dimarzio czy Bartolini. Jeśli chodzi o kontrolę techniczną tych instrumentów, no, mam pewną anegdotę z pierwszej ręki. Otóż wyglądało to w ten sposób, że pracownik firmy Defil w pomieszczeniu miał wzmacniacz MV3 DDR-owski, oparty na dwóch lampach, o ile pamiętam, 12-watowy wzmacniacz. Podpinał do niego gitarę, naciskał najcięższą strunę na progu piątym lub trzecim, grał na niej trzy razy lub cztery jakiś tam dźwięk. Jeżeli gitara generowała dźwięk we wzmacniaczu, to znaczy, że się nadaje do emisji na rynek, czyli do sklepów muzycznych ówczesnych. Nikogo to nie obchodziło, że wysają progi, rysują mi ręce tak, że leci krew, albo to, że jest krzywy gryf. Ważne, że gitara spełniała normę i mogła po prostu być sprzedawana. Jak brzmi Defil Aster Bass? Zapraszam Was do testu. Posłuchajcie sami.